Уе хорз, нӕ зынаргъ телекӕстӕ! Эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ӕмӕ сӕрмагонд проект «Зарӕг». Абон мах фендзыстӕм бирӕ рӕсугъд зарджытӕ, ӕмӕ сӕ чи зардзӕнис, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕнис тынг хорз. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, не зонын сӕхимӕ та куыд кӕсы. Сымахмӕ та куыд кӕсы, абон хорз уыдыстут? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый. Цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уыдыстӕм, рӕсугъд, хъӕр ӕмӕ… Кӕд дӕ фӕнды ноджы исты дӕхицӕй радзур, раппӕл? Нӕ дзурын. Уӕдӕ кӕмӕй? Вообще. Иумиагӕй мӕ дӕр иуцы иумиаг дӕ хайадисӕг. Уымӕ дӕхицӕй раппӕл, дӕхицӕй исты зӕгъ. Ӕз мӕхи ӕппӕл. Афтӕ зӕгъ, ӕз дӕн тынг зарӕггӕнӕг, ӕз дӕн тынг. Мӕхи нӕ уырнын. Ды дӕр нӕ зӕгъдзынӕ афтӕ? Ай, нӕхи равдисдзыстӕм тынг дзӕбӕх. Ды та цы зӕгъдзынӕ? Алчидӕр нӕ джинджах иумиагӕй. О, фӕлӕ хъыгагӕн жюри ды нӕ дӕ, жюри аскъуыддзаг кӕндзысты тынг стут ӕви стут. Уӕ изӕр хорз. Цы зарӕг нын бацӕттӕ кодтат? Мах бацӕттӕ кодтам дыууӕ зарӕгы, иу уырыссаг ӕвзагыл, иннӕ та англисаг. Мӕ нӕмттӕ сын исы? Ис. Show must go on и Баста Сансара. Баста Сансари исты зарӕггӕнӕг у? Ой. Бастайӕн у ме мыггаг та Сансари? Бастайӕ ном ӕмӕ Сансары зарӕгы ном. Мӕ Сансари та цы у? Круговорот людей в жизни. Круговорот людей адӕмы зилдухӕн царды. Уый у Сансари. Мӕгӕрин афтӕ зӕгъын, куы йӕ дзурын Баста, йӕ зарӕг та у адӕмы зилдухӕн царды. Афтӕ гӕнӕн исы? Бар мын дӕттут? О, мӕ хорз. Ацы чысыл хорз адӕм, сымах та цы зарджытӕ кӕнут? Цайдон ма… Цайдон? Цайдон ма три желания. Ма дын цы желанитӕ абон дӕуӕн? Дӕумӕ? Цӕмӕй ахизӕм дарддӕр. Цӕмӕй ахизӕм, ма цӕмӕй дзӕбӕх азарӕм. Сымахӕй куы зӕгъин ныр та желани мӕм и, цӕмӕй ахизӕм, цӕмӕй ахизӕм ӕмӕ цӕмӕй ахизӕм. Хорз, иумӕ зӕгъут, ӕртӕ желанайы ис, цытӕ уӕм и? Цӕмӕй ахизӕм, цӕмӕй ахизӕм, цӕмӕй ахизӕм. Дӕс хатты ме ссӕдз хатты куы зӕгъа, дӕр жюри куыд зӕгъа, афтӕ уыдзӕнис хӕуитауӕн, уый. Ацы рӕсугъд къаба дын чи балхӕдта? Мӕ мад. Омӕ Чъребайы балхӕдтай? Ой. Цы магазины? Реклама саразӕм магазинӕн. Цы магазин у? Не зонын. Не зоныс? Афтӕ хуыйны магазин. Ӕмӕ хорз. Уе ппӕт дӕр ӕнтысджын ут, бахудут. Мах мидӕмӕ бахизӕм. Уӕдӕ ноджыдӕр уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕстӕ, нӕ сценӕмӕкӕстӕ ӕмӕ нӕ жюри эфиры сӕрмагонд проект «Зарӕг». Зарӕг цӕттӕ ӕрцыдис культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ киностудиалон фильм ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Абон ӕмдзӕгъд кӕнут ӕмбӕлы ӕмбӕлы хоцы диссӕгтӕн. Абон махмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы рӕсугъд зарджытӕ куыд цӕфетӕм, афтӕмӕй цӕттӕ кӕнынц, тыхсынц, ис сӕм алыхуызон фӕндтӕ, цӕмӕй алчидӕр абон ахиза дарддӕр, фӕлӕ абон алчи нӕ хизы дарддӕр, ӕртӕйӕ хауы иу, дыууӕ та дарддӕр йӕ фӕндаг кӕны. Фӕндаг чи кӕны дарддӕр, ӕви чи хауы, уый та скъуыддзаг кӕны жюри. Карз жюри. Иннӕрдгӕй та фӕлмӕнзӕрдӕ уымӕ ӕмӕ иу къуыри фӕцӕттӕ кодтой сывӕллӕтты, цӕмӕй абон ам рахизой нӕ размӕ ӕмӕ сӕ аивад, сӕ курдиат фенын кӕной фыццаг сӕхицӕн, стӕй та нӕ телекӕсджытӕн. Уӕдӕ нӕ жюрийы уӕнгтӕ табуафси ногӕй алы хатт дӕр сӕ куыд дзурын, мӕ зӕрдӕйӕн уыцы ӕнцон вӕййы. Гӕджиты Жанна, Харебаты Вадим, Гатыгкоты Нина, ӕз та проектамонӕг Мамиты Грим. Бузныг, Жанна, абон цы хъуыдытимӕ ӕрбацыд ардӕм? Куыд уыдзӕнис сомбон, мӕнӕ тагъд цы сомбон ӕрлӕудзӕнис, уый? Сомбон алыхатт дӕр хъуамӕ уа райзаст. Фӕндид нӕ? Фӕнды мӕ, мӕ куы фӕнды, уӕд афтӕ вӕййы. Хуыцау зӕгъӕд. Хорз ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацыдтӕн. Ныфс мӕ ис, мӕ нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дзӕбӕх равдисой сӕхи абон. Афтӕ уырыссагау загъдау по нарастающей. Тынг хорз, хорз ныхӕстӕ загътай, мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Вадим, дӕумӕ куыд кӕсы абон, куыд сты хабӕрттӕ? Цы хъуыдытимӕ ӕрбацыд абон? Ивгъуыд хъуыдытимӕ афтӕ зӕгъӕм. Знон уыдтӕн ахуыргӕнӕг, куыстам, архайдтам зарджытыл. Абон та тӕрхонгӕнӕг. Мӕ дыууӕ иумӕ баиу кӕнын зын у. Тынг зын у. Тынг зын у. Цӕмӕн? Уый тыххӕй мӕ ды сын дӕ зӕрдӕ радтай. Уыдон дын дӕ зӕрдӕ радтой. Иумӕ зардыстӕм, куыстам. Мӕ абон хъуамӕ тӕрхонгӕнӕг суай мӕ. Кӕмӕндӕр зӕгъай. Мӕ мӕ иу бынтондӕр нӕ фӕнды. Фӕлӕ зарӕгы проект афтӕ домы. Гӕнӕн нӕй. Мӕмӕ гӕсгӕ буц хъуамӕ уой дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ, дӕ сывӕллӕттӕ ахӕм легендарон адӕймагимӕ кӕй архайынц ӕмӕ сын амонӕг кӕй у, уый. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ хицӕнӕй ӕмдзӕгъд ӕмбӕлы нӕ жюрийы сӕйраг уӕнгмӕ. Нино, бузныг, Вадим. Нино, ды Вадимӕй ӕвзонгдӕр дӕ, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ фӕлтӕрд зарӕггӕнӕг ӕмӕ фӕлтӕрд педагог. Раст зӕгъын? Ӕвӕццӕгӕн, раст зӕгъыс. Уымӕ нӕ зоныс? Хорз мӕ фарст ма хизон. Абон дӕ зарӕггӕнджытӕ, дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ цы ныфс дарыс, уый абон сӕххӕст уыдзӕнис? Ныфс мӕ ис, мӕ сӕххӕст уыдзӕнис. Уый тыххӕй ма кусгӕ бирӕ фӕкодтам. Ӕвзӕр не вдыстой сӕхи репетициты рӕстӕджы. Бакӕсӕм, фенджыстӕм ӕй. Микрофонимӕ дын сахуыр сты? Уый дӕр фенджыстӕм. Куыд дзуаппытӕ куы нӕ дӕттын, комкоммӕ форсмӕ, комкоммӕ, зӕгъ Репетицийы вӕййы иу хуызӕн. Иу хатт хорз вӕййы, дыккаг хатт хорз вӕййы, кӕмдӕр, чи зоны, вӕййы гыццыл раст кӕмдӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ сценӕ йӕхионӕддӕр кӕны. Хамӕй зонынч мӕнӕ иу рахызтис, мӕ хъуамӕ уыцы иу рахызт сӕхи равдисой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хатт дӕр сын нӕ рауайы, куыд сӕ фӕнды, фӕлӕ афтӕ у сценӕйӕн йӕ хабар, йӕ миниуӕг, уый мидӕгимӕ куы рахизай, уӕд алы хатт нӕ рауайы, куыд дӕ фӕнды. Уымӕ сценӕйы ӕххуыс уыдзӕнис, кӕд исты уӕд? Сценӕйы бынтон сценӕйы ӕххуыс нӕ вӕййы, фӕлӕ йӕхион райсдзӕн. Сценӕ? Куыд къӕбӕда сценӕ нӕ, фӕлӕ. Уӕд абон мӕхи бахъахъхъӕнон, йӕхион ма райса сценӕ. Хорз, Нина, стыр бузныг, хъазӕн ныхас дӕр хъӕуы. Бакӕсӕм, нӕ хайадистӕн цы бацӕттӕ кодтой ӕмӕ рахиздзысты Гатыгкоты Нинайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ зарӕг дӕр уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, нывыл. Табуафси. Мӕнӕн ацы проект мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Бузныг зӕгъын мӕ наставникӕн Нина Павловнайӕн. Тынг ныл бакуыста. Ӕрбацӕуын, мозорын дӕр мӕ ницы фӕнды. Куы нӕ рамбулон, уӕддӕр ын ницы у. Сӕйраг у мӕ ардӕм бацыдтӕн, мозорыдтӕн дӕр мӕ ницы хъӕуы. Он тебе пока но не рад. Деньги его жизнь превратили в ад. Ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй азарон ӕмӕ жюритӕ Мӕ равзарой. Мӕ цӕмӕй ног зарӕгтӕ базонон. Обрати на себя внимание, да, и зрители, и телезрители. Перед королем, да, один шаг вперед. Стала, сказала. А потом, ребята, вы выходите. Шел парнишка по опушке, сам не знал куда. По пути поймал лягушку около пруда. Мӕ зӕрдӕмӕ дзорун цӕуы мӕ мӕхи испроб кӕнун, куд мин росӕджин. Мӕ бузныг дзурын мӕ ахуыргӕнӕгӕн Нина Павловнӕн, что мӕ ахуыр кӕны, мӕн ахуыр кӕны дзурджытӕ. Три желания мучит парня, выбрать он не мог. И на первый случай выбрал золото мешок. Ацы къорд мӕ командӕйы сты, зӕгъӕм, сӕ иу алкӕмӕй гыццылдӕр. Лера у алкӕмӕй кӕстӕрдӕр мӕ командӕйы. Ӕмӕ йӕ дыууӕ лӕппуимӕ зарджытӕ сӕвӕрдтон. Мӕ бӕргӕ ӕмбарынц, мӕ конкурс кӕй у, сагирон лӕгтау, фӕлӕ йын дӕттынц бар мӕ йӕхи фылдӕр равдиса. Дзурынц ын, ай у конкурс, хъуамӕ алчи ӕвдиса йӕхи. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕ бамбӕрстой. Зарджытӕ сын равзӕрстон ахӕмтӕ, цӕмӕй иу зарӕг цӕмӕй ахъазой. Ома театралон вӕрд хуызӕн. Нерынӕй репетицаты вдыстой, репетицаты сын уадис, ӕмӕ мӕн ис ныфс мӕ йӕ сценӕйыл дӕр равдисдзысты. Шел парнишка по опушке, сам не знал куда. По пути поймал лягушку около пруда. Да закрыв глаза, прошептала вдруг: Отпусти меня на свободу, друг. Требую, что тебе надо, я помочь буду рада. И в награду исполню три желания твоих. Три желания мучит парня, выбрать он не мог. И на первый случай выбрал золото мешок. Он теперь богат, но судьбе не рад. Деньги его жизнь превратили в ад. Требую, что тебе надо, я помочь буду рада. И в награду исполню два желания твоих. Дай же мне добиться власти во краю родном. День проходит, наш парнишка ходит королем. Но не в этом суть, в сердце парня грусть. Снова через год к озеру идет. Требую, что тебе надо, я помочь буду рада. И в награду исполню одно желание твое. Здравствуй, милая лягушка, сердцу помоги. Вместо денег, вместо власти я хочу любви. И лягушка вмиг изменила лик. Перед королем королева стоит. Ой, какой любви надо, Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ уӕ бӕллицтӕ, уӕ хорз рӕсугъд бӕллицтӕ цы сӕххӕст уой. Ныр икуы базардтӕ, уӕд-иу дӕм уӕддӕр цы бӕллиц уыдис, дӕ зелони цы уыди? Микрофон. Стӕй куы бакодтай «Скажи, лягушка», уӕд дӕм худинаг нӕ касти? Да. Цӕмӕннӕ? Афтӕ. Афтӕ хъӕдимӕ. Хатыр ваке, хатыр ваке. Ӕмӕ стӕй фӕстагмӕ цы загътай? Перед вами дам цы? Фӕстагмӕ. Королева нӕ? Цӕгӕйдӕр дӕ королева, принцесса, уӕдӕ мӕ дыууӕ принцы ӕндӕр ма куыд вӕййы. Мӕ дӕмӕн то дӕ зелони уӕддӕр цӕй мидӕги? Рдӕбон дӕр фӕрсун ӕндӕрӕй дзурун. Цӕмӕй дзӕбӕх азардтӕн. Тынг хорз зелони у, ӕппӕты хъӕугӕ дӕр у абон ӕуцы бӕллиц. Тынг хорз. Уӕдӕ Вадим, дӕ хъуыды нын зӕгъ, абон цас азардыстӕм? Принцесса фестади королева. Хо. Мӕн баххуыс кодтой дыууӕ принцы, уыдон принцтӕй баззадысты. Уый цӕуылдӕр дзурӕг у. Уӕдӕ? Уый королева, королева у. Йӕхӕдӕг ӕй расидти, королева кӕй у, уый. Тынг рӕсугъд зарӕг у, рӕсугъд азарыдысты. Равдыстой нын ӕй, чи у королева, чи та у принц. Тынг хорз, тынг рӕсугъд загъд ӕй кодтам, бузныг. Жанна, дӕ хъуыдытӕн зӕгъ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг сырӕзтысты хосы сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ сӕм куы кастыстӕм отборочный, уӕд хиуӕдӕй абонмӕ тынг бирӕ хуыздӕр равдыстой сӕхи. Хорз сыл бакуыстой, сӕхӕдӕг дӕр тынг хорз равдыстой сӕхи. Зарӕг дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ну, ӕвӕццӕгӕн, Артур о любви пока рано мечтать, да? Рановатенько пока. Арсен дӕр тынг сырӕзтис. Ну, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Стыр бузныг хъарм ныхӕсты тыххӕй. Нина дӕр дын дӕ хъуыды зӕгъ, цы ныфс ӕвӕрдтай, уый ацы зарӕг рауадис? Иумиагӕй равдыстой, цы хъуыды нын уыдис, цы зарӕг равдыстой. Чи кӕм гыццыл нӕ равдыста, цы хъуыди, уый сӕхӕдӕг зонынц. Фӕлӕ в общем куы сисӕм, уӕд ӕвзӕр нӕ уыдыстут, бузныг уын. Стыр бузныг ӕз дӕр уын арфӕ кӕнын. Кӕмӕндӕр цыдӕр народи мах ӕппындӕр ницы нӕ зонӕм ӕмӕ нӕ нӕдӕр хъӕуы. Сӕрибар стут, стыр бузныг, дарддӕр уӕхи цӕттӕ кӕнут иннӕ зарӕгмӕ, иннӕмӕ. Уым рабӕрӕг уыдзӕнис уе ртӕйӕн бӕллиц кӕмӕн нӕ сыххӕст уыдзӕнис, цӕмӕй проекты баззайӕм. Уӕдӕ бакӕсӕм иннӕ хайадисджытӕм, уыдон та нын цы бацӕттӕ кодтой, цас уыдзӕнис сӕ бӕллиц, уый разындзӕнис сӕ зарӕгы. Харебаты Вадимы хъомылгӕнинӕгтӕм табуафси сценӕмӕ. Зарын уарзын просто. Мӕ ну, просто мӕ фӕндыдис мӕ мӕхи фенын кӕнын, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Мӕ ӕз зарӕг, мах зарджытӕ зарӕм, уыцы зарджытӕ иуимӕ равзӕрстам. Мӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр сӕ алкӕй зарӕг дӕр ма кусӕм, нӕ ахуыргӕнӕг дӕр немӕ кусы дзӕбӕх. Мӕ мӕ фӕнды мӕ уже ка зарӕм, мах куыд фӕнды, афтӕ дӕр оса. Это небо вместо сцены все все вверх ногами. Эти звезды в темноте тобой зажженный фонарь. Хорз проект у. Ӕз уырдӕм бацыдтӕн просто чтобы показать себя ӕмӕ фенон, чи, шы у, кӕм. Мӕнӕн дзӕбӕх ахуыргӕнӕг и. Мах стараемся, учимся. Как можем Коллектив тоже. хороший. Коллектив, да, хороший у нас достаточно. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Проект йӕхӕдӕг у Тынг проект у. Мӕ архайӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу. Уый тыххӕй ӕмӕ цӕмӕй равзарай алкӕмӕн дӕр алы зарӕггӕнӕгӕн йӕ стиль, йӕ бон цы у, кӕцырдӕм у, кӕцырдӕм у фылдӕр ирон зарӕгмӕ или фӕсарӕйнаг, кӕнӕ та уырыссаг. Мӕ уыцы хъуыддагӕн хъӕуы анализ, куы йӕ зӕгъын байдайынц. Мӕ махӕн та анализ у къаннӕг рӕстӕг нынимӕ кусӕм ускоренный темптӕй. Мӕнӕ раздӕр куыд уыди пятилетка, мах пятилетку за один год, вот мах дӕр афтӕ кусӕм. Зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ проект хъӕуы, проект уынӕм, уый тыххӕй ма проекты уже уынӕм Ирыстоны фӕсивӕдӕн йӕ бон куыд у, се фӕнды мӕ куыд дарддӕр сӕ уыцы проект афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнджысты мӕ йӕ кӕроны фенджыстӕм ахӕм стъалытӕ, кӕдонӕй нӕ зӕрдӕ рухс кӕнджын мӕ махӕн дӕр нӕ куыста уый тыххӕй. Каждом наброске в каждом черновике Учитель продолжается в своем ученике. Ахуыргӕнӕг махимӕ тынг дзӕбӕх кусы. Йӕ бон у моменты нӕ фӕхыл кӕна, моменты та нӕ раппӕлын. Делай вопреки, делай от руки, Мир переверни, небо опрокинь. В каждом надрыве, в каждом черновике Учитель продолжается в своем ученике. Всю мою жизнь я иду ко дну, всю мою жизнь я искал любовь, чтобы любить одно. Они сказали, нас поздно спасать, поздно лечь плевать, наши дети будут лучше, чем мы, лучше, чем мы, лучше, чем мы. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама, Нас не стереть, мы живем на зло. Пусть не везет, но мы свое возьмем. Это небо вместо сцены, здесь все вверх ногами. Эти звезды в темноте, тобой зажженный фонарь. Тысячи меня до меня и после меня будет тысячи меня, и в тысячах не меня, тысячи меня. И мы снова вдребезги, нас не починить, плевать, ведь наши дети будут лучше, чем мы, лучше, чем мы, лучше, чем мы. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама. Уый та уыдис Бастайы зарӕг адӕмы зилдухӕн царды. Нӕ? Арфӕ уын кӕнын, ахӕм рӕсугъдӕй кӕй азардыстут. Хорз уыдис, бынӕттӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Уӕ разӕй дзурын жюри, фӕлӕ уӕддӕр фӕстаг ныхас сымахыл баст у. Жанна, дӕ хъуыдытӕн зӕгъ. Разы дӕн демӕ, Гри. Ӕз дӕр сын арфӕ кӕнын, хорзӕй азардысты. Фӕлӕ ахӕм зарджытӕ закон сансайы, видимо, закон 21 века мӕ ограниченный у, ӕвӕццӕгӕн, йӕ текст дӕр, йӕ музыка дӕр. Иу хорз вдисӕнджы равдыстат ме тынг хорз азарыдыстут. Нӕ ахӕм зарджытӕ ӕз никуыд мӕм нӕ хъарынч. Фӕлӕ уиртӕ дӕр тынг хорз ӕрчахстат. Вообще куыд ӕрчахстат, уый дӕр нӕ зонын. Фӕлӕ азарыдыстут, дзӕбӕх азарыдыстут. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстут. Мӕ уын арфӕ кӕнын ӕз дӕр. Бузныг. Бузныг. Бузныг, Жанна. Нина, дӕ хъуыдытӕн зӕгъ, хъуыдытӕ аныгъуылд зарӕгимӕ баст сты ӕви ӕндӕр исты хабар? Алцӕимӕ дӕр мӕ хъуыдытӕ сыдтӕн мӕхимидӕг, зӕгъын, ходи тынг зондджын равзарӕн абон. Куыд мӕм кӕсы, афтӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕвзарӕнтӕ нын куы уыдис, уӕд Янита йӕхи нӕ фӕндыдис, афтӕмӕй иннӕтӕй цъус ӕвзӕрдӕр равдыста, фӕлӕ дӕ нӕддӕр шанс радтой. Уый Янитайы аххос нӕ уыдис, ӕй хъуыды кӕнын, уый уыдис ӕндӕр кӕйдӕр аххос. Фӕлӕ афтӕ рауади, проекты баззади мӕ сырӕзтис. Ныфсхастдӕр ссис сценӕйыл дӕр, чызджытӕ дӕр афтӕ. Сырӕзтысты тынг. Мӕ хъуыдыйы хӕусы хъуыды уыдис мӕ сӕры сарӕзтджын Вадим. Сӕ зарӕг афтӕ радӕттой мӕ Нинайы ӕппӕрстой царды зилдухӕнты. Ой, чи зоны, зард уыйас сӕ бон не ссис равдисын сӕхи куыд сӕ бон куыд у, афтӕ. Уый зарӕг аххос нӕ? Уымӕн нӕй уыйасгӕнӕнтӕ? Ӕндӕр нюанстӕ афтӕ зӕгъӕм. Ацы зарӕг ӕрмӕст нотатӕй нӕу. Мӕ шы задумка ис зарӕгӕн йӕхи мидӕг, бостай зарӕгӕн ашы зарӕг мидӕг. Уый равдыстой. Уый у глубокая мысль, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ йӕ бамбӕрстой, равдыстой йӕ. Мӕ стыр бузныг. Жанна зӕгъунӕй. Зӕгъунӕй. Ӕрдӕбон Жанна афтӕ здомӕй не мбарын. Уалынмӕ Нина афтӕ глубокая мысль. Кӕцы Жанна ды нӕ бамбӕрстай. Хатыр бакӕ. Мӕ амондӕн нӕ нӕ бамбӕрстон. Мохоргӕнӕджы загъдау, настолько тонкая игра, что ее не видно. Афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕм. Фӕлӕ мӕ уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ райхӕлдтой. Райхӕлдтой уыцы хъуыды, цы хъуыды хаста, уыцы зарӕг баста. Чи зоны, стыр хъӕлӕс нӕ хъӕуы, чи зоны, бирӕ тых нӕ хъӕуы зарды кой кӕнын. Фӕлӕ ӕрмӕст уый мидӕг нӕ уыцы зарӕгӕн йӕ хъуыды. Мӕ йӕ мӕнӕ куыд ӕй бамбарын кӕнын, чызджытӕ мӕ ӕмбарын, чи мӕ фӕнды зӕгъын. Алыхуызон зарӕг дӕр хъуамӕ ацы проекты мӕм афтӕ кӕсы. Хъуамӕ ахӕм хъуыдыимӕ дӕр зарӕг дӕр нын равдисой, мӕ хорз равдыстой. Мӕ иннӕ зарӕгы сомастгулон загъта, мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр хъуамӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ азарӕд. Стыр бузныг, Нино, дӕм зӕгъинӕгтӕ бирӕ, махӕн уыйбӕрц рӕстӕг нӕй эфиры. Байхъусӕм Вадиммӕ. Кӕд абон комплимент ӕмбӕлы сывӕллӕттӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг комплимент Вадиммӕ ӕмбӕлы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕнмӕ Мӕнӕн мӕ хъуыддаг уыди фенын кӕнон, цы мӕ фӕнды, цы зӕгъой, уый. Мӕ нӕ загътой, мӕн бауырныдта. Наш зарӕг, нӕ куы зӕгъӕм, уӕд специфический зарӕг, уый тыххӕй ма у нырыккон фӕсивӕды молодежи гимн, уый тыххӕй мӕ Постай куы зарыди, уӕд ӕм хъуыстой стадион 50 тысяч. Мӕ цы йемӕ зардысты. Ӕвӕццӕгӕн сын цыдӕр хъуыды дӕтты, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй мӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ абон мах дӕр цӕлхъуыды тасдыстӕм, мӕнӕ фӕнды бамбарӕм ӕй, цы фӕнд, цы хъуамӕ зӕгъой нырыккон фӕсивӕд, мӕ сӕ цы фӕнды зӕгъын, ӕви загътой мӕ. Бузныг. Уӕдӕ дӕ ныхасы тыххӕй бузныг, Вадим, бузныг ахӕм зарӕгӕй бацӕттӕ кодтай. Ацы зарӕг цы арф хъуыды дӕтты, кӕд гӕнӕн ис, цы зарӕг хӕссы мах куыд хистӕртӕ, мӕ ахӕм зарджытӕ не мбарӕм, сымах та ӕмбарут мӕ, цы хъуыды хӕссы? Круговорот людей. Нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ хуызӕттӕ, нӕ махӕй хуыздӕр хъуамӕ уой. Мӕ цы хуызы хъуамӕ уой, цы хъуамӕ саразӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдон цӕмӕй сӕхицӕй хуыздӕр уой, цы хъӕуы аразын уыцы хабӕртты дарддӕр? По-моему, надо понимать ребенка. Уымӕ куыд иронау хъуамӕ дзура дӕхи взагыл ӕви куыд понимать, что это значит? Я интерестӕ мӕ Мӕн зӕгъӕм интерес ис цӕмӕй цӕума, искуы тамако дыма. Уӕд ӕй хъуамӕ бамбарӕм. Мастер рост направление хъуамӕ поддерживать кӕна сывӕллоны ма хъуамӕ ӕмбар иу, ну, хъуамӕ в общем ӕмбарой. Вот. Сывӕллоны хъуамӕ ӕмбарой, кӕм тыхсы, цы тыхсы, ме раст фӕндагыл хъуамӕ рвитой. Уымӕ ныййарджытӕн сӕхицӕй аразгӕ у, хистӕртӕн сӕхицӕй аразгӕ у, кӕстӕртӕ цахӕм дзысты. Нӕ, Янита, дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕн мӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы, фӕлӕ уый хъуамӕ стыртӕ розой. Хистӕртӕ, хистӕр кар адӕм. Уӕдӕ абон хистӕр кар уӕ хистӕр, уӕ ахуыргӕнӕг ахӕм зарӕг сарӕзта, сымахӕй рӕсугъд радӕттат, ӕмӕ иннӕ зарӕг мӕхи бацӕттӕ кӕнут. Уыцы зарӕгы фӕстӕ ӕндӕр ныхӕстӕ кӕндзыстӕм. Уӕхи бацӕттӕ кӕнут. Бузныг, бузныг. Хорз уыди, суй, ӕвӕццӕгӕн, ныры фӕсивӕд афтӕ конд сты, ӕмӕ ахӕм зарджытӕ ӕнцондӕртӕ исынц. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Жанна 4 нот ӕви нӕ зонын, 8 нот кӕм и, уый та сӕм ӕнцондӕр хизы сӕрмӕ. Афтӕ гӕнӕн ис? Уымӕ алы эпохӕйӕн дӕр йӕхи зарджытӕ ӕви куыд? Вое, ӕз ма афтӕ дӕр зӕгъджынӕн, мӕ Хатт нӕ Иуӕй хатт ахсджиаг. мӕ сывӕллӕттимӕ хылдӕр фӕвӕййын байдайын, зӕгъӕм сын зарӕг радтон, мӕ сын чиныг дӕттын, мӕ не рафысс, уыдонӕй телефоны сисын байдайын. Сын журын нӕ, хъуамӕ рафыссой. Уый тыххӕй мӕ сӕ къухтӕ нал тасынц, мӕгъзтӕ нал кусынц, уый тыххӕй мӕ мелкий моторика куы нӕ кусы, уӕд мӕгъзтӕ дӕр хус кӕнынц, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ашӕн усӕн афтӕ у, афтӕ у рӕстӕги афтӕ ӕркодта ӕмӕ къаддӕр хъуыды кӕнын, логикӕ дӕр къаддӕр сси, алцыдӕр сӕттӕ, ӕртӕ компьютер баиу кӕмӕ алцыдӕр сӕттӕ дӕтты ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн зарӕгӕн дӕр йӕ музыкӕ кӕцыдӕр зарӕггӕнджытӕн йӕ мелодия сограниченный, ну афтӕ. Бамбӕрстон, Жанна, ӕмӕ уӕд ӕдта куыд уа, зӕгъӕм, адӕймагы ӕрцахуыр кодтай, цы зарӕг хъӕуы, цы музыкӕ хъӕуы, ууыл. Раздӕр куыд уыдис, цӕдис куыд исӕд, алы радиойӕ дӕр, уӕд радиотӕ уыди алкуы дӕр, нӕ? Афтӕ нӕ уыди? Мӕ алкуыцӕй дӕр хъуыстис классикӕ. Мӕм фыййау, хъугдуцӕг у ӕви кӕмдӕр политбюройы кусӕг уыдис, уӕддӕр хъуыста. Хъуыста, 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 хъуыста. Хъуыста хӕумӕй дӕр хӕуи тынг стыр хӕс ӕвӕры адӕймагыл, куыд йӕ культурӕйы ӕгъдау рӕзынӕй кӕны, ома адӕймаг, человек начинает сам себя воспитывать, окультуривать, зӕгъӕм, афтӕ. Ӕрмӕст классикӕ нӕ уыди Советон Цӕдисы рӕстӕджы, дӕр ӕм хъуыстон уыцы радиомӕ, мӕджы советон эстрадон зарджытӕ уыди, фӕлӕ уӕды рӕстӕджы эстрада цензура хызтимӕ афтӕ нӕ бары зарӕг нӕ радӕттаиккой. Алцӕмӕн дӕр уыдис йӕхи программный ном ӕмӕ Хорз, стыр бузныг, махӕн нӕ проекты цензура нӕй, ӕмӕ дын байхъусдзыстӕм, ды та цы бацӕттӕ кодтай, ӕмӕ нӕ телекӕстӕн цы цавӕр ӕмвӕзадыл музыкӕ радӕттынмӕ хъавыс. Хафта олӕт, табуафси Гӕджиты Жаннӕйы сывӕллӕттӕ, хъомылгӕнинӕгтӕ. Проектмӕ бацыдтӕн уый тыххӕн ӕмӕ бафӕндыди мӕ, цӕмӕй базонон, цы минустӕ мын ис, цы плюстӕ мын ис, ӕмӕ йӕ фенон нӕ республикӕйы цы таланттӕ и, хъӕлӕстӕ. Мӕ цӕмӕй ноджы фылдӕр исты сахуыр уон. Ацы конкурсыл архайгӕйӕ ӕз бирӕ базыдтон нӕуи. Ӕнцондӕр дзурын райдыдтон, ома исчи отдельный искусство афтӕ зӕгъӕм, мӕ ӕххуыс кӕны цӕмӕй ӕнцондӕр дзура адӕймаг. Мӕ Ирыстон куы бафсӕдин, ӕз зарынӕй дӕуыл. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ цӕрайӕ цӕрын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ цӕрайӕ цӕрын. Нӕ йӕ бамбӕхсджынӕн, тынг зын мын уыди ацы къордимӕ кусын. Тыхджын зын мын уыдис. Хъӕлӕстӕ ис, потенциал ис. Фӕлӕ зарӕгы куысты мидӕг куыст балӕууын байдайӕм кусынмӕ, уӕд кӕмдӕр нотамӕ нӕ бахауынч, кӕмдӕр мелодиямӕ нӕ бахауынчмӕ тынг бирӕ бахъуыдыстӕм инструментыл кусын, сӕмӕ интонацийӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Фӕлӕ нӕма абон репетици, хъыгагӕн, йӕхи нӕ равдыста, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕлдайдӕр ирон зарӕгы мидӕг. Цъус нӕ, фӕлӕ мын зӕвгар фӕзын ис кусын. Тынг бирӕ фӕкуыстам. Ӕз проектмӕ ӕрбацыдтӕн зонын бирӕ кӕй уарзын, тыххӕй. Зонын бирӕ уарзынмӕ. Ӕз проект куы фехъуыстон, что же исы, омаджы исы, уӕд загътон мӕ мӕхиордӕм ныффыссын кодтон мӕ уымӕн ӕрбацыдтӕн уырдӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны хъомылхӕн проект дӕр бирӕ дӕр уыд. Мӕнӕн мыхуыргӕнӕгӕй фӕнды афтиддӕр иу ныхас зӕгъын. Мыхуыргӕнӕг тынг внимательный. Тынг внимательный. Ды мӕн гыццийау, сабийау, авдӕны ыстай, куы мӕ рвыстай куы мӕ рвыстай ахуырмӕ, куыд дӕ хъӕбул фыстай, куы мӕ рвыстай ахуырмӕ, куыд дӕ хъӕбул фыстай. Абон сын ницыуал зонын, фӕлӕ ма сом дӕр цалцӕгдӕр кӕнджынӕн. Ирын дарддӕр сӕ хъарумӕ сӕхӕдӕг. Мӕнӕн мӕ бон цыдӕриддӕр уыдис, алыппӕт дӕр сын загътон, равдыстон, басамыдтон. Ӕвӕццӕгӕн мӕхи ахӕстӕ дӕр джис зарджытӕ сты тынг уӕззау. Ссывыдтон, уымӕ гӕсгӕ мӕм ма афтӕ касти, мӕ цыл хъуамӕ фӕтых уыдаиккой. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ къухня чи у, йӕ сусӕгдзинӕдтӕ, йӕ мидӕггаг куыст, хӕудон мӕн цъус фӕзынысты. Проектмӕ ӕрбастӕн сӕмӕ фенун мӕ мгӕртты чиджы зары базонгӕ ун семӕ. Зӕнӕ зыдтон, что афтӕ бирӕ сты. Нӕ зыдтон. Мӕ тынг цин кодтон, нӕй. Базыдтон джы бирӕ кӕйдӕрты. Проекты дӕр зын у, зарын дӕр зын у. Ахуыргӕнӕг немӕ кусы тынг. Хсӕвӕй-бонӕй. Ирыстон куы бафсӕдин ӕз зарынӕй дӕуыл, Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ цӕрайӕ цӕрын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ цӕрайӕ цӕрын. Мӕ Ирыстон дӕлӕ кӕдӕм нӕ бафыстон сӕ нӕ бафыстон сӕ Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Ды мӕн гыццийау, сабийау, мӕ авдӕны уызтай. Куы мӕ ӕрвыстай ахуырмӕ, куыд дӕ хъӕбул фыстай. Куы мӕ ӕрвыстай ахуырмӕ, куыд дӕ хъӕбул фыстай. Мӕ Ирыстон дӕлӕ кӕдӕм нӕ бафыстон сӕ нӕ бафыстон сӕ Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Зоныс мӕн, дӕ Италийы уыдис зынгӕ зарӕггӕнджытӕ трио, кӕцытӕ-иу куы рахызтысты, уӕд-иу сӕ зардӕй къӕдзӕхтӕ ӕрнардысты. Ныр та Хуссар Ирыстоны Ирыстоны фӕзындис ӕндӕр трио, кӕцыйы зардмӕ хӕхтӕ дӕр ныррызтысты. Омдзӕгъд кӕнут ӕви комплимент уыди мӕнӕн дӕр цымӕ? Уыцы трио иу ӕрӕджы йӕнгты кӕд гӕнӕн уӕдӕй зӕгъун, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, операци исарӕзта, уӕддӕр репетитӕм цыдис, рахызти сценӕмӕ ӕмӕ йын хицӕнӕй ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Уый дӕр, уый дӕр лӕгдзинад, уый дӕр хъару, хъару ӕвдисӕн у, уый дӕр. Хорз, стыр бузныг. Ӕцӕгӕйдӕр Жанна ахӕм зарджытӕ кӕнын хъӕуы, хъӕуы сӕ ӕвдисын, цӕмӕй йӕ иуылдӕр хъусой ӕмӕ Ирыстоныл адӕймаг нӕ бафӕллайдзӕнис зарынӕй. Бузныг, бузныг. Нино, дӕ хъуыдытӕ нын ӕргомӕй зӕгъ, ма нын сӕ басусӕг кӕн. Хорз. Фӕнды мӕ зӕгъын иу хорз миниуӕг ис сын тӕккӕ сыртӕ лӕппуйы хсӕн кӕрӕдзи кӕй фехъуыстат, кӕрӕдзи кӕй бамбӕрстат. Алкӕмӕн дӕр йӕхи бартӕ уыди, зӕгъӕм, нӕ? Ӕмӕ сӕ бон куыд уыди, афтӕ равдыстой, фидар равдыстой йӕхи хорз. Сослан дӕр Тимур гыццыл райзон йӕхӕдӕг кӕм фӕрӕдыди, фӕлӕ йӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ иумӕ куы райдыдтой иу зарын припевома, уӕд-иу кӕрӕдзи сразу бамбӕрстой, иу тынг хорз миниуӕг у. Мӕ ацы зарӕг мӕнӕн дӕр, мӕ ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕн дӕр ахӕм зӕрдӕмӕ ввахс у. Мӕ тынг зын мын вӕййы гыццыл дӕр мӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ фӕсӕусы дӕр. Мӕ уый тыххӕй ӕвзӕр нӕ уыдыстут, зӕгъӕм, иумиагӕй ӕвзӕр нӕ уыдыстут, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстут. Ерын чидӕр кӕмдӕр цыдӕр раст нӕ сарӕзта, уыдӕттӕ та мӕнмӕ гӕсгӕ уӕхӕдӕг хуыздӕр зонут мӕ уӕ ахуыргӕнӕг дӕр. Бузныг. Вадим, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Ну, ӕртӕйӕ иумӕ раздӕхта Нина. Кӕрӕдзи бамбӕрстой, куыд трио, афтӕ сӕ хъӕлӕстӕ райхъуыстысты, алыгъуызон хъӕлӕстӕ цынимӕ иумӕ равдыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, букет. Вот, кӕмӕндӕр дӕлдӕр, кӕмӕн ӕртӕ иумӕ тынг рӕсугъд. Ну, дарддӕр кӕмдӕр цӕрӕмӕхстӕ дыууӕ ӕхсызарӕгӕн йӕ амонд афтӕ. Нӕ диссаг у ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Дыккаг хатт дзорӕм нӕ проектмӕ нын бирӕ кӕсынмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон дӕр фендзыстӕм. Нымайа Харебаты Вадим йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ сӕвӕрдта ныр Гӕджиты Жанна ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмбӕлы ӕртыккаг ахуыргӕнӕгмӕ дӕр. Уӕлдайдӕр та уымӕ цыдӕр куыддӕр кӕронмӕ нӕ уыди. Ӕвӕццӕгӕн Иннӕ проект. Нино ӕмбӕлдзӕн дӕм нымадзы хауӕнтӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ма дӕм мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсыстӕм, куыд уыдзӕнис. Хатыр сын ӕй кӕнӕм искӕн, уый тыххӕй мӕ афтӕ ӕртӕйӕ азарын ну зын вӕййын байдайы. Стӕй нчон зарӕг нӕ куы йӕ зӕгъӕм, уым хъӕлӕстӕ йӕ куы зарын, уӕд нчон нӕ, уым бахауын уый тыххӕй мӕ. Сӕмӕ йӕ раст азар, уый тыххӕй мӕ зарай, мӕ зарай, мӕ зарай. Так что Уӕддӕр хорз уыдысты, афтӕ нӕу, Вадим? Хорз уыдысты, ныхас дӕр. Бузныг, бузныг. Ӕмӕ Жанна, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Ӕз афтӕ зӕгъджынӕн мӕ тынг бирӕ фӕфыдӕбон кодтам не сыппор дӕр. Ӕмӕ хирынтӕккӕ мӕн шы фӕндыди, уый нӕ сарӕзтой. Нӕ сарӕзтой йӕ кӕрон. Тимур сӕмӕндӕр та фӕсудыдта, уымӕн гӕсгӕ мӕн операци скодтой, фӕлӕ ӕртыккаг бон репетициятӕм ссыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕлхъывта йӕ йӕ рыст дӕр, алыппӕт дӕр, фӕлӕ иу мисхал дӕр нӕ равдыста, ӕмӕ мӕнӕ кӕмдӕр сдӕр риссы, кӕмдӕр афтӕ йӕм къухӕй бавнӕлдта, фӕлӕ йе рфыг дӕр иуырдӕм нӕ кодта. Ӕмӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг. Дӕ хабӕрттӕ иуылдӕр сты разӕй, Тимур, бирӕ фӕзорджынӕн ӕмӕ фӕлӕ разы дӕн ӕртӕимӕ уыдыстут хорз, фӕлӕ йын йӕ кӕрон сӕмӕн афтӕ сарӕзтат, уый ныхас кӕнджыстӕм фӕстуар. Бузныг. Херын уал ын бузныг сарызтат уый тыххӕй. Бузныг, ныртӕккӕ мӕ мӕ Газматы Тимур йӕхи бацӕттӕ кӕндзӕн. Ӕртыккаг зарӕгмӕ мӕ афтӕ рауайдзӕнис ӕртӕккӕ. Мӕ уыцы хъуыдытӕ иуырдӕм та размӕ, ӕрмӕстдӕр размӕ, уе ртӕ дӕр сӕрибар стут ацыд ӕмӕ уӕхи бацӕттӕ кӕнут ӕртыккаг ӕмӕ финалон зарӕгмӕ. Кӕмӕндӕр та бынтон финалон. Ацыд, ацыд, ма лӕуут. Бацӕттӕ кӕнут. Афтӕ сӕ ӕз дӕр хъизӕмарӕй марын, цӕмӕй хорз ныр та ногӕй кӕсӕм, байхъусӕм Гатыгкоты Нинӕйы хъомылгӕнинӕгтӕм ӕмӕ зарӕджы фӕстӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис ӕртӕ зарӕггӕнӕгӕй, ӕртӕ артистӕй чи ныууадздзӕнис проект, дыууӕйӕ та дарддӕр чи акӕндзӕнис йӕ фӕндаг. Уый скъуыддзаг кӕндзӕнис ӕрмӕстдӕр Гатыгкоты Нинӕ. Табуафси, бакӕсӕм. Ӕз ӕй тынг уарзын мӕ ахуыргӕнӕгы. Алцыдӕр йын ахуыр кӕнынаг зарӕгтӕ сахуыр кодта. Мӕ иннӕ зарӕгтӕ дӕр зонын. Амон мӕм цӕйы куы ӕрцыд, рухс аргъау йӕ конд ӕмӕ йӕ уынд. Хорз чызгыл цӕрӕн бирӕ хъӕуы, Цъӕйдон йӕ минӕвар хъӕуы. Хорз чызгыл цӕрӕн бирӕ хъӕуы, Цъӕйдон йӕ минӕвар хъӕуы. Зарын тынг уарзын. Зарджытӕ зарӕм мӕ афтӕ кӕсы, нӕ хъуыддаг дӕр рауайдзӕн. Сау хохӕй сыгъзӕрин хур ӕркаст, Уый хур нӕу, уый у мӕ судзгӕ уарзт. Ӕмӕ цӕй мӕ зарӕджы хъӕлӕс, Цӕйдон рӕсугъд чызгмӕ фӕхӕст. Ӕмӕ цӕй мӕ зарӕджы хъӕлӕс, Цӕйдон рӕсугъд чызгмӕ фӕхӕст. Дыккаг та ирон зарӕг. Уым дӕр та чызгӕн дӕттынц бар мӕ йӕхи фылдӕр ӕвдиса. Фӕлӕ ӕвзӕр не сты лӕппутӕ дӕр, мӕ зӕрдӕ сӕ рухс кӕны. Ис мӕ ныфс, мӕ сӕхиуыл фӕхӕсджысты сценӕйыл. Сценӕ дӕр йӕхиуыл ницы мӕ кӕмдӕр фӕтыхсын байдайынц сывӕллӕттӕ дӕр, фӕлӕ зонын нӕй мӕ рахизджысты, бакусджысты куыд ӕмбӕлы афтӕ ӕртӕ дӕр. Мӕ хорз равдисджысты сӕхи. Мама афтӕ кӕсы, что мӕ зарджытыл фӕтыхджыстӕм мӕ джӕбӕхтау зарджыстӕм. О, цӕйдон кӕсын, та дӕм кӕсын, Демӕ мӕ ӕрфӕндыдис тӕхын. Ой, сӕфтис мӕ рыст уӕнгты фӕллад, Цӕйдон дӕ базыртӕ мын ратт. Ой, сӕфтис мӕ рыст уӕнгты фӕллад, Цӕйдон дӕ базыртӕ мын ратт. Сау хохӕй сыгъзӕрин хур ӕркаст, Нӕй, уӕддӕр ирон рӕсугъд зарӕгӕй рӕсугъддӕр нӕй. Цъититыл зарыдысты, уазалыл, фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр. Раст нӕ дӕн? Дӕ худыл бон схӕц. Вадим, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Тынг рӕсугъд у ирон зарӕг. Зӕй ӕлхӕдта журы наш ныхас. Мӕ абон мӕнӕ кафгӕ дӕр ракодтой, заргӕ дӕр ракодтой, азтавӕдта сын принцесса лӕвы. Ирон ӕгъдауы принцессатӕ нӕй. Рӕсугъд ирон чызг уӕздан, рӕсугъд ӕхсин. Мӕ сӕрӕн у бирӕ. Молодцы. Хорз уыди. Бузныг, Вадим. Жанна. Цыдӕр хъуыдыты ахъуызыдтӕн ӕз дӕр. Ашы гыццыл чызгмӕ афтӕ сӕр ныппарын байдайы кӕмдӕр. Ахӕм уӕздан у. Вихам. Хам уым та. Хӕдзары къӕбӕда уыдзӕнис. Хатыржон афӕрсӕм ӕй, хӕдзары дӕр афтӕ уӕздан дӕ ӕви на? Ӕви галиу митӕ кӕныс? Иу цъус. Иу цъус цы? Иу цъус галиу дӕ? Хӕдзары нӕ. Хӕдзары галиу кӕныс? Иу цъус. Иу цъус уӕд. Ӕй базыдтон ӕй. Уый хорз у, хӕдзары галиу куы уай, мӕ дӕхи дарын куы зонай, мӕ хуыздӕр си. Уый тынг хорз у. Зарӕг дӕр тынг тынг дзӕбӕх равдыстой. Мӕнӕ куыд хъӕуы афтӕ сӕ карӕнӕй куыд хъӕуы азарын, афтӕ азардысты. Кӕмдӕр джысыдӕр гыццыл, гыццыл афтӕ фӕсудыдта. Нӕ йӕ зӕгъджынӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй йӕхӕдӕг зоны. Нӕ, Нина, чи уыдис, фӕлӕ иумиагӕй хорз уыдыстут. Тынг хорз. Стыр бузныг уын, сывӕллӕттӕ. Бузныг, бузныг. Ӕмӕ Нина ӕрцыди сафон, дӕ цӕсгом бакӕгюлчатӕй. Ӕмӕ нын ӕй зӕгъ, дӕ хъуыдытӕ нырма зарӕджы тыххӕй, стӕй афтӕ у проект, ӕмӕ хъуамӕ зӕгъай, чидӕр кӕй ныуадздзӕнис проект. Мама, мӕ сӕр исты хъуыды ис, Гри. Ерын ӕви иумиагӕй? Мӕнӕ ерын тӕккӕ зарӕгы тыххӕй ма чи хъуыды кӕны. Нӕ зӕгъджынӕн ӕй зарӕгы тыххӕй дӕр сӕ тыхы шы уыдис, уый равдыстой. Зыдтон ӕй, кӕй онг у сӕ бон, уый онг ӕй равдисдзысты, мӕ равдыстой. Кӕд репетицаты хуыздӕр уыдысты, уӕддӕр ӕй зыдтон мӕ сценӕйыл. Мӕнӕ шы равдыстой, уый уыди планка. Ӕвзӕр нӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг уын. Иумиагӕй уыдысты тынг дудутӕ. Тынг уӕм ачахуыр дӕн ашы проектмӕ. Срӕстӕг сӕ уымӕ мын тынг зын у. Мӕ дыккаг зарӕг куы зарын байдайын, мӕнӕ нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ, уӕд мын зарӕгы рӕстӕджы мын вӕййын байдау зын, зӕрдӕ уынгӕг кӕнын байдау шы хъуыдыимӕ кӕйдӕр хъомы арвитай. Дӕхиуыл фӕхӕц. Тынг зын у. Хорз, Нина, дӕ хъуыдытӕн бамбӕрстон, фӕлӕ ӕртӕ адӕймагӕй хъуамӕ зӕгъай, чи? Чи ахиздзӕнис проектӕй? Арсен Сауджинис. Хъыгагӕн. Хорз, сымах сӕрибар стут, иннӕ дыууӕ Арсенмӕ чи нӕ хуыйны, уый ацӕуӕд. Сӕрибар стут. Бузныг уын, ӕввахс астӕумӕ ралӕуу. Арсен, афтӕ рауадис ӕмӕ дӕу равзӕрста ахуыргӕнӕг йӕхицӕн дарддӕр проекты нӕ, фӕлӕ цӕмӕй ахизай проектӕй. Иннӕ дыууӕ та ацыдысты проекты фӕтк афтӕ, уындӕргӕнӕн дзы нӕй. Дӕ хъуыдытӕн зӕгъ, мыййаг дӕ кӕд исты фӕнды зӕгъын? Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ ахуыргӕнӕгӕн, что мӕ сахуыр кодта ӕмӕ всё. Ды проекты дӕхи равдыстай, дӕ кӕй сырӕзтӕ, уый дӕр дыл фӕзындис. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы дӕхицӕн хорз цыдӕр дӕр райстай, дӕ ахуыргӕнӕгӕй дӕр, иумиагӕй де мбӕлттӕй дӕр. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ дӕумӕ рухс фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Зарӕджы сӕйраг у, цӕмӕй йӕ ма ныууадзой дӕ зарӕг. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Ой. Тынг хорз. Уӕдӕ ӕнтыстджын у ӕмӕ дын ахӕм уавӕрты зын вӕййы дзурын мӕнӕн дӕр. Ӕрмӕст Нинӕйӕн нӕ. Хорз, бузныг кӕй дӕ проекты немӕ. Уӕдӕ ӕрбазыдтам фыццаг ӕртӕйӕ чи ахызтис, Гатыгкоты Нинӕйы ӕртӕ хайадисӕгӕй чи ахызтис. Дарддӕр байхъусӕм Харебаты Вадимы хъомылгӕнинӕгтӕм ӕмӕ стӕй бӕрӕг уыдзӕнис. Табуафси. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ам хайад исын мӕ довольный дӕн. Ну, мӕ бон нӕу зӕгъын, конкретно чи ахицӕн нӕ зонын мӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ надеюсь, мӕ джах бакусджыстӕм нӕ зарӕгыл, мӕ хуыздӕр ахицӕн ис дарддӕр. And all the hero as a mind was crying behind the curtain in the pantomime. Hold the line. Does anybody know to take it anymore? Show must go on. Show must go on. Yeah. Иууылдӕр сты тынг хъусынч, сӕм журӕм ӕви мбарынчӕй, сӕуыл ӕвзарын. Мӕ кусӕм абон ӕз сценӕ фенын кӕнджын. Куыд у сӕ ахаст зарӕгмӕ, цы сын сахуыр кодтон, мӕ куыд бамбӕрстой. Мӕ сӕйрагӕйдӕр уый у, мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕсӕуы. Махӕн нӕ куыст уый тыххӕй у, цӕмӕй зарӕггӕнӕг, чи нӕм кӕсы, уыдон зӕгъой, мӕнӕ уыдон хорз сты, хорз зарынч мӕ сын дарддӕр ӕнтыстытӕ суа, зӕгъӕд. Мӕ ӕз нӕ зонын, чи дарддӕр махӕй охизджини, фӕлӕ иууылдӕр тыхджын сты. Мӕ желаю всем удачи. Алчидӕр нӕ тынг тырны, фӕлӕ дуэттӕм охизджини хуыздӕр. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. Стыр бузныг, стыр бузныг ахӕм темперамент радӕттой, ахӕм характер мӕ тӕхуды зӕгъын, ацы зарӕджы бӕсты куыд уаид уӕрӕйдӕ, рӕйдӕ, уӕрӕйдӕ, рӕйдӕ. Уӕ зарӕг цӕуыл уыдис? Шоу должно продолжаться. Вау, как это круто звучит. Шоу, цы шоу? Наше шоу. Мӕнӕ зарӕгы шоу. Хау. Jani, ды та куыд хъуыды кӕныс, цы шоу уыди? Зарӕг, зарӕг мидӕг шоу, что имелось в виду? Шоу уыди мӕ мах куыд нӕ фидын кӕнӕм иуылдӕрӕн. Фидын? Фенын кӕнӕм. Фенын кӕнӕм зарӕг. Уӕ шоу уый уыди? Уый. Ды та куыд хъуыды кӕныс, зарӕг уӕддӕр йӕ мидӕг уыди? Мӕнмӕ гӕсгӕ зарӕг шоу ма, что шоу продолжается, и оно не заканчивается до конца. Уӕнгты мбарын, что продолжается, не заканчивается, фӕлӕ цы шоу йӕ кой кодта? Зарӕг апцӕй мидӕг и шоу цӕуы. Мӕнӕ хуымӕтӕг цӕгӕйдӕр шоу ӕви ӕндӕр цыдӕр хъуыды кодта? Ну, в песне говорится о том, что человек освобождается от всего плохого, и он смотрит только вперед, и это якобы должно продолжаться. Уый у шоу иулиумӕ? Да. Aha, стыр бузныг. Ӕз англисаг ӕвзагыл не мбар, не, мӕ английский къуылымпы у. Куыд фӕзӕгъынц мӕ уӕ бафӕрсын, ӕндӕр сансори дӕр нӕ зыдтон мӕ. Ӕппӕт диссӕгтӕ фехъуыстон ног информацимӕ, куыд уыдзынӕн ӕхсӕв, куыд бафынӕй уыдзынӕн. Хъазӕн ныхӕстӕ сты, заргӕ та кодтат тынг рӕсугъд. Жанна, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Хайдын зарӕг. Мӕ уарзон зарджытӕй сӕ иу. Ӕз дӕн вообще рок-музыкӕйы фанат. Мӕ уӕлдайдӕр Фредди Меркурийы. Фанфарный зарӕг у вообще, ну, ӕдылы зарӕг у, афтӕ зӕгъӕм. Лина, Лина кӕйос энергетический потенциал и. Иумӕйагӕй йӕ куы зардыстут, иумӕйагӕй, уӕд иумӕ сӕстӕудзӕнт кодтон. Стӕй цӕ куы бакодтон, уӕд та фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн мӕнӕ ашы ӕнусмӕ. Чъреба, Нӕ. телеуынынад. Афтӕ мын, афтӕ зӕгъджын ӕмӕ мын афтӕ магнетизм не сфаг и. Мӕнӕ афтӕ куыд дӕ зӕвӕтты бынӕй ис ӕмӕ зарай. Ӕртӕ афтӕ куыд уӕд ныхас дӕр нӕ уыдаид, афтӕ мӕ кӕйдӕрты мидӕг ӕви не сфаг и. Фӕлӕ мӕ иу цыдӕр банысан кӕнын фӕнды, мӕнӕ ма кӕсдӕр хатт дӕр-иу куы зарыди, уӕд фыстой комментариты, ома мӕнӕ зарӕг фехӕлдтат, уыцы зарӕг сӕм ӕрайстат, афтӕ. Ӕз ӕй зӕгъджынӕн, мах махӕн бар ис, мӕ алыхуызон зарӕг дӕр исӕм, алыхуызон зарӕг дӕр дӕттӕм сывӕллӕттӕн. Уый тыххӕй мӕ у уыцы зарджытӕ сты сӕ рӕзынӕн. Ашы зарджыты хъуамӕ сырӕзой, хъуамӕ сӕ зоной ӕмӕ ахӕм зарджытыл хъомыл дӕр хъуамӕ кӕной, уый тыххӕй мӕ зарӕг ӕмӕ культурӕйы истори ма хъуамӕ рох кӕной. Машы хуызы алыхуызон стиль дӕр аивады куы бахизӕд, алыхуызон зарӕгы стиль дӕр, алыхуызон инструменталон музыкӕйы стиль дӕр хъуамӕ зоной, хъусгӕ дӕр хъуамӕ фӕкӕной, сымах та йӕ заргӕ кодтат. Мӕ стыр бузныг сымахӕн дӕр, мӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр, гӕрзтӕ мӕ ма йӕ къухыл дӕр слӕууыдис. Ерын ма бахахх кӕнджынӕн тынг зын ын уыдженис взарын, тыхджын зын. Уый тыххӕй мӕ, ну, абон бынтон ӕндӕрхуызон равдыстат уӕхи. Бузныг. Бузныг. Нина. Мӕ хъуыды истӕриддӕр ныхӕстӕ уыдис, уыдон дӕр Жанна загъта. Зын зарӕг уыди, эмоционально дӕр тынг зын зарӕг у. Мӕ чи йӕ зоны, куыд ӕй зарыди йӕхӕдӕг, зарӕг чи зарыди Фред Меркьюри, ӕрмӕст йӕ рахызтӕй дӕр-иу сценӕмӕ адӕм-иу хызтис. Йӕ рахызтӕй дӕр-иу Эмоциятӕ иу. Мӕн, мӕнӕ ӕрмӕст йӕ рахастӕй мӕ зардта куыд кодта заргӕ та ӕндӕр отдельная тема. Энергетически йӕ бамбӕрстат, бамбӕрстат ӕй зарӕгы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма ноджы фылдӕр куы уыдаид энергетикӕ, уӕд ӕвзӕрдӕр нӕ уыдаид. Стӕй нӕуи дӕр търио стут, нӕ? Мӕ кӕрӕдзимӕ дӕр куыннӕ кастыстут. Ӕмӕ хъуамӕ кӕрӕдзимӕ дӕр, кӕрӕдзи дӕр хъуамӕ ӕмбӕрстаиккат, мӕ хатыдаиккат, дӕ фарсмӕ чи лӕууы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уӕ хӕуи дӕр гыццылыл фӕиу фӕхӕссыдис. Кӕйдӕр фылдӕр фӕнды, фӕлӕ иннӕ уыйас куы нӕ уа, уӕд ӕз буду выделяться афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ зарды мидӕг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстут. Алчи йӕ стиль равдыста, алчи равдыста йӕ тембр. Мӕ мидӕр зӕгъдзӕн мӕ уындзӕн уыдженис. Стыр бузныг, Нина. Вадим, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ, ӕмӕ нын стӕй зӕгъ, зӕгъ чи? Ӕгӕрӕн асӕуныдтӕ мӕ. Кӕд фӕнды мӕ уырдгӕй зӕгъ. Фӕлӕ дыууӕ адӕймаг хизы дарддӕр проект, проекты дарддӕр йӕ фӕндаг кӕны, иу адӕймаг та хъуамӕ йӕ хӕдзармӕ цӕуа. Имиагой уал дӕ хъуыдтӕ зӕгъ, цы ныфс дардтай, уый сӕххӕст кодтой зарӕгӕн. 92%. Уӕдӕ 100% та бӕрӕг уыдзӕнис, чи ахаудзӕнис. Чи? Алкӕмӕн дӕр стыр бузныг зон сымахӕй. Уый тыххӕй мӕ сарӕзтат. Ну, гыццыл ма уӕ хъуыды эмоцийӕ мӕнӕ куыд загъта Жанна дӕр мӕ Нина дӕр. Знон куыд уыди, афтӕ хъуыди. Ну, гыццыл не сфаги. Фӕлӕ куыд зарӕг, афтӕ рауади. Мӕ стыр бузныг ноджы иу хатт журын. Мах уже базыдтам, что ашы трио мӕ уыджен мемӕ. Кӕд чи абон чидӕр ахиза уӕддӕр ашы триоимӕ кусдзыстӕм мах дарддӕр, мӕ сӕттӕ кӕнджыстӕм концертмӕ. Сымахимӕ иуылдӕр иумӕ. Иу хатт ма сын ӕвзӕхт кӕнӕм. Нӕмӕнгӕй сӕм ӕмбӕлӕм. Чи? Мах та нӕ уадзӕм. Янина. Бамбӕрстам ӕй, йӕ бон дарддӕр дзурын нӕу, Фӕлӕ уый ницы нысан зынӕн у. кӕны. Как мы договорились, так и будет. Просто ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Иу хатт ма дын ноджы стыр бузныг журын. Хеуал бон нӕм фӕсыдтӕ, фӕлӕ схомсыдӕр райстам ӕддӕр сӕрды мидӕг ашы проектӕй. Бузныг. Хорз, стыр бузныг. Иннӕ дыууӕ сӕрибар сты дарддӕр цӕттӕ кӕнынц сӕхи проекты. Дын тынг хъыг уыди. Тынг хъыг нын уыдис, кӕй Уӕдӕ хъыгагӕн, дӕу абон равзӕрстой, цӕмӕй проект ныууадзай. Уымӕ гӕсгӕ мур дӕр ницӕуыл дзурӕг нӕу. Бӕргӕ проекты куы уыдаис, фӕлӕ дӕуӕн дӕ сомбон, дӕ фӕндаг ис разӕй. Дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ иумиагӕй проекты тыххӕй, ахуыргӕнӕджы тыххӕй, ӕви ахуыргӕнджыты тыххӕй, чи зоны, искӕмӕ мӕсты дӕ, дзырдтӕ фӕдзырдтой, Нина, Жанна, равзар, кӕддӕриддӕр дӕ фӕнды, ӕмӕ сын сӕ комкоммӕ зӕгъ. Аланӕ, иуылдӕр уын бузныг, стыр бузныгтӕ кӕнын. Сымах мӕн куыд ахуыр кодтат, вы меня поверили. Стыр бузныг, стыр бузныг за оптимизм. Хуртӕ дӕ мӕйтӕ кӕсы. Афтӕ. Хорз, стыр бузныг, сӕрибар дӕ хъыгагӕн, мах нӕ куыст дарддӕр кӕнӕм. Ой, худы, йӕ мидбылтӕ худы, фӕлӕ зынын у, уӕдӕ махӕн дӕр зын у. Ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕн та бынтон зын у. Уымӕн ма иу къуыриимӕ фӕкуыста, ӕмӕ ныр та хъуамӕ кӕйдӕр арвита. Уый у ӕппӕты зындӕр. Иу мӕй, иу мӕй. Цытӕ цӕуы проект. Бӕргӕ, фӕлӕ Фӕлӕ афтӕ у проект. Иу фарст мӕм ис сымахмӕ. Цалынмӕ фӕстаг трио нӕ рахызтис, арӕх фӕдзурут, уома цъус ма нӕ фӕкодта. Репетици тынг уыдысты, цъус ма нӕ фӕкодта, цъус ма нӕ фӕкодта. Уый фыццаджыдӕр цы цъусы кой кӕнут, уыцы цъус куыд номдар афтӕ кӕнӕм, номивӕн афтӕ кӕнӕм номдармӕ ӕви ӕндӕр истӕмӕ ӕмӕ цы аххосаг у? Уыцы цъус цыдӕры кӕй нӕ саразынц, уый. Дыууӕ фарс цъус цы у ӕмӕ цы аххосаг у? Жанна. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ныхас нӕ загътон. Ой, ды нӕ загътай. Цъус нӕ фӕкодта. Фӕлӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цъус нӕ фӕкодта. Ирын мӕнмӕ ахӕм ныхас раст нӕ кӕсы, уый тыххӕй мӕ цъус у, нӕу цъус. Ирын сывӕллон музыкал хӕст куы уа, ис ахӕм моменттӕ дӕр мӕ. Е зӕгъӕм, мӕн ӕртӕйӕ лӕууынчнӕ. Мӕ йӕ зын уый вӕй мӕ алкӕсдӕр цӕуы солист. Мӕ алчидӕр рохъӕр-рохъӕр кӕн, мӕ ды уышы рӕстӕгӕн нирдӕг тох кӕны сул, мӕ ма хъӕр кӕн, ма хъӕр кӕн, мӕн дӕ згъӕфтӕ кӕн, ныхас афтӕ зӕгъ, интоня интонаци афтӕ сараз. Уый стырдӕр нота у, йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, уый та чыбырдӕр у, уым та пунктирный ритми. Хӕуыл тынг бирӕ бахорз вӕй рӕстӕгмӕ. Ӕртӕйӕ алкӕшы йӕхи солистыл куы нымайа, уӕд алыхатт дӕр цъус нӕ фӕфаг кӕны. Фӕлӕ йӕ сӕйраг ӕви мидӕгимӕ. Сывӕллон рагашау музыкайыл хӕст куы вӕкӕна зарын рагашау куы райдауы, уӕд цъус у, нӕу цъус, ома рахизӕм йӕ равдисой. Цъус нӕ вӕййы, бирӕ дӕр нӕ вӕййы. Ерныз знон йӕ бон мафтӕ нӕ зӕгъджынӕ мӕ ма мӕнмӕ нӕ иу къуыри ма куы раттиккой, нӕ. Нӕ зӕгъджынӕн офт. Бузныг, дӕ хъуыды ӕргом кӕй загътай. Вадим, ды дӕр арӕх фӕзӕгъыс, кӕд Жанна нӕ, ды арӕх зӕгъыс, цъус ма нын нӕ фӕкодта, дӕ бон дӕр ӕй загътай, ӕмӕ цы у цы цъус? Ӕмӕ цы аххосаг у? Нӕ, аххосагджын ис. Хорз, цъус цы у? Цъус Фӕлтӕрддзинад, нӕ зонын, микрофон аххос у, рӕстӕг аххос у, зарӕг аххос у, зарӕггӕнджыты ӕви ахуыргӕнӕг алыхуызонӕй мӕ ха. Цы кӕй фӕрсын, цы у цы аххосаг? Ӕмӕ гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕ дӕр цымыдис кӕндзӕнис. Бирӕ аххосаг ямӕ, фӕлӕ йын алкӕй алшӕй тыххӕй дӕр куы журӕм ӕз Фӕлӕ цъус у ӕви бирӕ? Цъус, вообще сӕрд йӕхӕдӕг дӕр цъус у. Рӕстӕг нӕ фаг кӕны нисӕмӕн. Афтӕ нӕ. Райсом рахызтӕмӕ. Фӕлӕ сценӕ цы нӕ сфаг вӕййы. Знон кӕд уыдысты хорз, абон цы сӕ фӕтыхсын кодта, цы у цъус? Куыд ӕй зӕгъӕм, цъус нӕу. Ӕддӕр сывӕллонӕн ахӕм бар ис мӕ гыццыл фӕтыхса. Фӕтыхсын байдайынч. Ай сценӕ у. Мӕ сценӕмӕ хизын ӕнцон нӕу. Стӕй ма дӕ телеуынынад куы вдисой, уый дӕр ӕнцон нӕу. Мӕ хӕви у цъус ӕвӕццӕгӕн, зиафтӕ хонын мӕ нӕ фаг кӕны адӕймагӕн, цӕмӕй йӕ ачахса. Мӕ уже сӕрибарӕй рахиза сценӕмӕ. Репетицийӕ зонынч нӕ сӕм кӕсы, уыйбӕрц адӕм Ирыстонӕй. Мӕ куы рахизынч, уӕд та сын уже Цыбырдзырдӕй фӕлтӕрддзинад. Гӕнӕн афтӕ зӕгъӕм. Нина, ды та ды дӕр дӕ хъуыды зӕгъ, ды арӕх пайда кӕныс дӕ лексиконы ис, уыцы ныхас цъус. Мӕ цы у уыцы цъус? Хъаджы нӕ зӕгъын байдон сценӕйы хиуынойсы. Сӕмӕй сценӕйыл 100% фенын кӕной тыххӕй хъуамӕ сценӕмӕ хизой арӕх. Ӕмӕ фӕтыхсынч, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ раст репетицийы рӕстӕг йӕ бон у мӕ хорз у иуылдӕр иумиагӕй куыддӕр сӕ хидӕр равдисой, райхӕлой. Фӕлӕ арӕх куы нӕ зарай сценӕйыл, адӕм дӕм сӕмӕй кӕсой, гӕрӕстӕмӕй ма дӕ телевизоры дӕр ӕвдисой. Уый гыццыл нагрузка нӕу сывӕллонӕн. Иу ныхасы афтӕ зӕгъджынӕн цъус рӕстӕг. Рӕстӕг нӕй. Цъус ма нӕ фаг кодта, ӕвшы ныхӕстӕ. Фӕлтӕрддзинад. Афтӕ ныууадзӕн. О, афтӕ зӕгъӕм. Цӕмӕй бӕрӕг уа. Ндругддӕр. Сӕмӕй куыд ӕмбӕлы афтӕ равдисай дӕхи тыххӕй хъуамӕ сценӕмӕ хизай арӕх. Это практика. Практика. Цыфӕнды хъуыддагы дӕр хъӕуы практикӕ. Бузныг. Стыр бузныг. Уӕдӕ ӕрцыдис рӕстӕг, цӕмӕй бакӕсӕм Гӕджиты Жаннӕйы триомӕ, кӕцы бацӕттӕ кодтой ӕмӕ равдисдзысты дыккаг зарӕг. Табуафси. Дуэттӕ мах нӕхицӕй дӕр фӕнды, фӕлӕ иунӕджы хъуамӕ ахуа, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ме мбӕлтты дӕр тынг фӕнды дуэттӕм ахизынмӕ, кӕй мӕн дӕр фӕнды. Не стойте! Вы импульсы передаете друг другу. Ӕз мыхуыргӕнӕгӕн журын бузныг. Бирӕ здӕртӕ нӕ сахуыр кодта. Кӕддӕрты немӕ вӕййы строгий, кӕддӕрты афтӕ зӕгъӕм полегче. Мӕ тынг бирӕ баххуыс кодта, цӕмӕй фылдӕр базонӕм зарынӕй. Кӕд ӕз ахауон, уӕд мӕнӕ уыди ӕхсызгон, что ме мбӕлттӕ баззадысты. Мӕ мӕн ӕз мӕхиуыл нӕ тыхсын. Куы ахауон, уӕддӕр мӕн ницы у. Главное, ме мбӕлттӕ баззадысты. Зарджытӕ афтӕ ӕрдомдтой, цӕмӕй сӕ ӕртӕ иумӕ слӕууын кодтаин. Ӕмӕ зарджытӕн сӕ дих дӕр афтӕ ӕрцыди, мӕ кӕрӕдзимӕ ацы къорд афтӕ хъуамӕ слӕууыдаид хъӕлӕстӕм гӕсгӕ. Мӕнӕ Джой Квазимодо хӕусы ролы ххӕст кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы нӕ фӕнды, уый гӕнӕнимӕ йӕ конкурсы равдиса. Сыджыдо мын ӕз мӕхӕдӕг хӕуи. Алчидӕр нӕ тынг тырны, алчидӕр нӕ джах зары, иуылдӕр тырнӕм размӕ, алкӕй дӕр нӕ фӕнды дуэттӕм, фӕлӕ конкурс конкурс у, сӕхи правилӕтӕм гӕсгӕ хъуамӕ цӕуӕм. Diable qui se donne corneille. Les noirs qui mousonnent son sel. Les mots des oreilles de la cambiosel. Castino vano faval moisel me vei. Sous ange pour ne kuda te racontier. Madrid zinilissimo amo zetrafi. Apada bobo manama jusqu'à Allah give bo mi son gave. So pejadem diosteli oluse. Au fleur de l'igénérie pendant l'open Glisser de waden sideret Esmeralda. Aha. Уӕдӕ афтӕ. Зарӕджы ном цы хуыйны? Зарӕджы ном цы хуыйны? Нотр-Дам де Пари. Зарӕджы ном, зарӕг. Бель. Иронау та? Бел. Иронау бел. Мӕ зӕгъӕм афтӕ, кӕсын уымӕ цӕуыл зарынц. Мӕ фидар рахызтимӕ аргӕвддзынӕн дӕ хӕуммӕ фӕлӕуу. Уалынмӕ хай афтӕ ӕз тынг тевдӕн барзмӕ. Мӕ дӕ царды дзӕни алцыдӕр бамбӕрстай мӕ? Уалынмӕ лӕгъстӕ дын кӕнын бауарз мӕ. Ӕцӕгӕйдӕр уын ахӕм образтӕ уыдис? Ой, ахӕм образ. Дӕ образ цы уыдис? Ӕнкъардӕй йӕ цӕмӕ дзурыс? Скодтай, рахиз дӕ фӕлгонцӕй, рахиз. Микрофон. Цӕмӕн? Цӕмӕн дӕ ферох? Тыхстӕ? Мӕ дӕ фӕлгонц тынг рауадис. Мӕ афтӕ мӕм фӕкастис. Жанна, хицӕн фӕлгонцтӕ цы уыди? Иу хатт ма нӕ зӕгъон, ӕз не мбарын французаг ӕвзаг, мӕ фидар уыдис, ардӕм ма мӕм ракӕс, Эсмеральда! Аргӕвдон дӕ, куыннӕ мӕ бауарзай ӕви цыдӕртӕ мӕ куыддӕртӕ, нӕ? Тимур, байхъус ма ардӕм. Нӕ мӕ уыныс, мӕнӕ цахӕм дӕн. Ма уый та лӕгъстӕ дын кӕн, Эсмеральда, цӕй у? Ахӕм Уӕд ӕй раст бамбӕрстон, уымӕн ӕмӕ ӕвзаг куыннӕ ӕмбарӕд, фӕлгонцтӕ йӕ радӕттой. Сӕрӕй цӕ фӕндыдис ме уырыссаг озордӕггой, фӕлӕ цӕ фӕлӕ цӕ ӕз нӕ бауагътон, уый тыххӕй мӕ оригиналы куыд райхъуыса зарӕг афтӕ никуы бирӕ йыл фӕтох кодтам, нӕ сӕ фӕндыдис французаг ӕвзагыл, мӕн систам ын йӕ транскрипциямӕ. Абон иу дӕр ӕй кодтой ахуыр. Жанна, стыр бузныг дӕумӕ фӕстӕдӕр хӕцӕудзыстӕм. Хатыр бакӕн. Фӕлӕ уал зарӕджы тыххӕй Нина дӕ хъуыдтӕн зӕгъ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Тимур йӕ бартыл тынг сдзырдта дӕ бон. Тынг. Мӕ фыццаг нӕ проекты заргӕ-зарын овацитӕ рамбылдта хайадисӕг Тимур. Цас эфиры цӕуӕм фыццаг хатт? Раст мӕ уазджытӕ дӕр ӕз афтӕ зӕгъджынӕн. Нӕуи диссаг у, зӕгъджынтӕ сценӕ у диссаг. Фыццаг зарӕг кӕрӕдзи бамбӕрстой иумӕ куы уыдысты, уӕд. Ашы зарӕгы та алчи йӕхи равдыста тынг хорз, фӕлӕ иумӕ... Соперниктӕ уыдысты Эсмеральдамӕ. О, уый дӕр хъуыды у. Фӕлӕ иумӕ куы райдыдтат зарын, уӕд цыдӕр фестут. Ам та кӕрӕдзи нӕ бамбӕрстат, иумӕ куы райдыдтат зарын. Фӕлӕ иумиагӕй уыдыстут тынг хорз. Ӕмӕ Тимур, бузныг дын. Мӕнӕ нӕ фефсӕрмы кӕнджынӕн ӕмӕ зӕгъджынӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд азырыдта дӕ партия. Стыр бузныг. Нино дӕ фанатка. Никуы никӕмӕй раппӕлыдтӕн комкоммӕ, фӕлӕ йӕ зӕгъджынӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, куыд райхӕлдтай зарӕг, куыд райхӕлдтай дӕ образ. Афтӕ бамбӕрстон поп у, нӕ? Гъо. Мӕ йӕ Сауджын. Сауджын, уый дӕр уарзта Эсмеральдайы, тынгӕй уарзта, фӕлӕ дисгӕнӕг Фӕлӕ кодта. ахӕм хӕст ракодта, ӕмӕ сауджынӕй ницы уыди. Афтӕ хъавгӕйӕ рахызтӕ, фӕлӕ дӕ зӕрдӕйы цыдӕриддӕр уыдис, уыдон иуылдӕр равдыстай. Мӕ мӕ бауырныдта дӕ зард, бузныг дын. Бузныг, Нино, дӕ хъарм ныхӕстӕй Гаитмӕ. Вадим, дӕ хъуыдытӕн зӕгъ ды дӕр. Диссаг у, французаг эстрада дӕр тынг у. Мӕ сӕмӕй фӕтыхой тыххӕй, ну, тынг бирӕ хъӕуы кусын. Ерын мӕ Нина дӕр раст загъта, иугӕйттӕ куы зарыдысты, уӕд мощный уыди, афтӕ куы зӕгъӕм. Алчидӕр йӕ фӕлгондз равдыста, райхӕлдта йӕ. Мӕ дӕхи загъдау, иуран дӕр ӕмзагъд кодтой. Витхемӕ размӕ рахызти, мӕ зӕрдӕ байгом кодта, афтӕ. Мӕнӕ Данко куыд... Сценӕйыл дӕ зӕрдӕ куы нӕ байгом кӕна, ӕтын оваци нӕ уыдзӕнис, уый бамбӕрстой алчидӕр. Ну, в общем, хорз уыди. Гыццыл фидар афтӕ моменты нӕ куыддӕр фӕйдысты сӕхи мидӕг. Чидӕр нӕ фехъуыстам, нӕ? Охӕм. Цы кӕны Нина? Нӕ йӕ зонын, сахус уыди. Мӕнӕ Жанна загъта, абоны онг дӕр дам ахуыр кодтой. Чи зоны, уый мидӕг уыди хъуыддаг, фӕлӕ нӕ йӕ бамбӕрстон, цы сӕ фӕндыди зӕгъын иннӕ лӕппуты. Мӕнӕ йын та комкоммӕ дзурын. Афтӕ зӕгъджынӕн. В общем, мӕн Кӕронмӕ нӕ бамбӕрстай? Нӕ йӕ райхӕлдтат. Ды уыдтӕ фидар Квазимоду, нӕ? Мӕ Ды уыдтӕ? Дӕ, дӕ ашы зарӕг. Зӕгъ-ма, Сослан. Нӕ, Сослан уыдис, йӕ уарзон кӕй уарзта Эсмеральда, мӕ мын ӕй нӕ равдыстай ды дӕр. Ды хъуамӕ дӕ срайзаст, ӕз дӕн, йӕ кӕй равзӕрста, уый ӕз дӕн. Мӕнӕ дӕн ӕз, сымах ничи стут, мӕ йӕ нӕ равдыстай. Ды та, ды хъуамӕ дӕ зӕрдӕйы рыст равдыстаис. Мӕ никуы уыди демӕ, мӕ ӕмбарыс дӕхӕдӕг дӕр. Мӕ уый дӕр нӕ равдыстай. Хъуамӕ фӕкуыдтай цыбыр Ой. дзырдӕй. Ой. Ды та лӕбургӕ кодтай. Ӕцӕгӕн ӕй зыдта, уымӕн ницы пайда уындзынӕй мӕ у. Гӕр бирӕ сӕ ма думут, ерын бынтон дӕр афтӕ нӕу нӕ. Ерын фидарӕн тембр, конечно, машинӕ ис, ерын дарддӕр дӕ чи ӕнӕрыс модовджысты. Тыххӕй махӕм тембртӕ тынг востребован сты операты. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй думгӕ кӕнынц тыхджынтӕй. Афтӕ Уӕдӕ стыр бузныг уӕ хъуыдытӕн, Жанна, радзур нын дӕ хъуыдытӕ, дӕ хабӕрттӕ. Иумиагӕй, Жанна, фӕнды мӕ фехъусын, мӕн сӕрмагондӕй, Жанна. Иумиагӕй о зарӕг. Мӕстӕй чи? Иумиагӕй зарӕг гӕнӕн зӕгъын ӕмӕ дӕ цы фӕндыдис, уый сарӕзтой. Ӕви дӕ чидӕр дисы бафтыдта нӕнхъӕлӕджы? Сценӕйӕ хион кӕны алыхуызонӕй дӕр? Нӕ, нӕнхъӕлӕджы сӕмӕн ӕз бирӕ хатт федтон Тимуры, мӕнӕ херын сныв равдыста, уый кусыс, кусыс, кусыс мӕ, стӕй уымӕн у вот спорный ос ма мын сценӕйӕ хион кӕны. Вӕйм афтӕ мӕ репетицийыл, ну, нӕй, нӕ райхӕлдта йӕхи. Бирӕ хатт мын уыдис ахӕм хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ журы су дӕхи скъуыдтӕ кӕныс, ахуыргӕнӕг сценӕйыл саразын. Сӕгӕй дӕр иу сарӕзтой. Ну, ин ӕз дӕр арӕх вӕййын сценӕйыл мӕ сценӕйыл шы саразын, уый репетицийыл нӕ саразын. Уым мын райхъал вӕййы алшыдӕр, алшыдӕр ма рох вӕййын поэтемӕ. Тимур абон шы сарызта, уый, чи зоны, кӕйдӕрты фӕдис кодта, фӕлӕ мӕн нӕ. Уый тыххӕй мӕ тынг импульсивный нӕ зӕгъджынӕн, темпераментный лӕппу. Афтӕ йезаг у мидӕгӕй. Йезаг. Мӕ цӕродӕтты куы хъӕмбойдӕй уӕд. Пъурцагай. Мӕ нӕуидӕр куыд сывӕллон, фӕлӕ ӕз ӕй сӕмӕн зӕгъын. Тимур у солист. Тимур хоры дӕр зары мӕ уым дӕр солист у. Ӕмӕ абон мӕ носы зарӕгы мидӕг йӕхи раргом кодта. Гьеры ныр фӕстагмӕ иумӕ кӕм сзардыстут, уым кӕрӕзиккой сӕм сбадтыстут, уый дӕр нӕ бамбӕрстон. Ӕз зӕрдӕ хъуамӕ бафарстаин, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ Нӕ. Чи? Фидарӕн ис нахуыр тембр, нахуыр тембр, сыгъдӕг академический тембр у Фидарӕн. Ӕмӕ джы дарддӕр нын дуэттӕ уыдженисмӕ, дарддӕр ашы хабар уыджени тынг зын. Дыууӕ адӕймаг лӕууынц проекты, иу хъуамӕ ахиза. Чи? Фидар ахизджен проектӕй. Ахӕм комплименты фӕстӕ, ахӕм хорз ныхӕсты фӕстӕ, хъыгагӕн, ды проектӕй ахызтӕ. Иннӕ дыууӕ сӕрибар сты. Тембрально, ӕз ӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд ма бафтауон, уый тыххӕй нӕ мӕ Фидар. Ацы дыууӕ арвитӕм. Арвитут сӕ. Сӕрибар стут, цӕттӕ кӕнут, арфӕйон кӕнын. Фидар сӕг фидар у. Йӕ тембр дӕр у тынг тыхджын. Йӕ мутаци нӕма нӕ фӕси, фӕлӕ йын нӕ зыны. Ноджы ма органично куы кусой йемӕ, уӕд бынтондӕр нӕ разындженис. Сдӕртӕ йын гыццыл сдӕртӕ йын басамыдтон мӕ тынг тагъд ӕхсӕлшы дӕр. Фӕлӕ мӕм Фидар мӕнмӕ ма хъуамӕ фӕхъыг уа, мӕ нӕ зӕгъджен Фидар сӕмӕн. Ӕз дӕ тынг бауарзтон. Гӕрыстӕмӕй ма афтӕ кӕрӕдзимӕ баввахс стӕм, куыд ӕмбӕлттӕ мӕ куыд мӕнӕ афтӕ, куыд, ну, мӕхи, куыд мӕхи сывӕллон, афтӕ. Мӕн фӕндид мӕ мӕ къухы уа, зӕгъӕм афтӕ, афтӕ зӕгъджынӕн. Ӕз лӕппутимӕ нӕ кусын, бынтондӕр нӕ кусын, Фидар. Фӕлӕ мӕнмӕ куы уаид, уӕд, уӕд, ну, нӕ зонын, бирӕ дарддӕр ссӕуиккам. Ерын сӕмӕн, сӕмӕн афтӕ райстон ӕз мӕ хабар Фидар. Дарддӕр дӕ кӕимӕ сывӕрон уыджынали? Дуэты никӕимӕ азарджынӕн. Никӕимӕ джы азарджынӕн. Ӕргомӕй йӕ журын. Бирӕ йыл фӕхъуыды кодтон. Тынг тыхджын дӕ, дӕхи тембры мидӕг дӕ тынг фидар. Фӕлӕ джы чи баззайджы мӕ ма джы иу тройка чи, уыдонимӕ никӕимӕ бады дӕ хъӕлӕс. Уым хъуамӕ уа дзӕбӕх драматический тенор, сӕг мӕ джы нӕма нӕй. Ин мӕнӕ Сосикы хонынч нӕ. Нӕ. Уыимӕ дӕр нӕ бады дӕ хъӕлӕс. Сӕмӕй дын афтӕ ныфс дӕр дын не вӕрын, дӕхӕдӕг дӕр ныфсджын дӕ, тынг фидар дӕ, тынг тыхджын дӕ, тынг, тынг интеллигентный лӕппу, нӕуи дӕр. Мӕнӕ училищейӕн юбилейон концерт уыдженисмӕ дын уым хъуамӕ саразӕм номер. Нӕмӕнгӕй. Бузныг, уый хорз у. Мӕ дын стыр бузныг. Дагъастӕн дӕр, дӕ, ну, шыдӕриддӕр ды мӕнмӕ агъаст равдыстай, алшӕмӕн дӕр дын стыр бузныг, ныллӕг къул кӕнын мӕ сӕр дӕ раз. Мӕ алы хатт дӕр к твоим услугам кӕй. Стыр бузныг, Жанна. Хъыгагӕн, Фидаров ӕрвадис ӕмӕ дӕ проектӕй хизыс. Фӕнды нӕ, цӕмӕй дӕ хъуыдытӕ зӕгъай, кӕд дӕ исты фӕнды зӕгъынад. Мӕ хъуыдытӕ состов ӕмӕ Ошы проект у тынг ӕххуысгӕнӕг шы сывӕллӕттӕн, шы уже взрослыйтӕн, ома Исчи бирӕ эмоциотӕ. Мӕ наставниктӕ та ахуыргӕнинӕгты тынг дзӕбӕх ахуыр кӕнынц. Тынг дзӕбӕх. Мӕ сын бирӕ баххуыс кӕнынц. Цӕмӕй сӕ хъӕлӕс развиваться кӕна, райгом уа мӕ сӕхи хуыздӕрдӕм равдисой. Мӕ мӕнӕн дӕр, собственно, афтӕ уыди. Мӕ бузныг дзурын, кӕй мын баххуыс кодтат иууылдӕр. Стыр бузныг, стыр бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ алцыдӕр амоны, цӕмӕй стыр стъалы суай ӕмӕ дунейы цы хуыздӕр театртӕ ис, уыдоны солист уай. Ӕрмӕст дӕ хонӕт, уӕдмӕ Чъребайы фӕзынӕд музыкалон театр, мӕ дӕ хӕрдгӕ хонӕт мӕ уыдзынӕ ӕрхонгӕ солист. Ӕрмӕст афтӕ бадзырдтам. Ӕз дӕр бузныг, Фидар, ӕнтыстджын у. Фесты абон хауӕнтӕ, абоны бон разӕй нӕм зарӕг нал ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ис ма нӕм разӕй жюри сагъӕстӕ, афтӕ зӕгъӕм, мӕнмӕ сын алкӕмӕн дӕр уыдис зын иу иннӕ ӕви аннӕйы арвитой проектӕй. Иннӕ майрӕмбон нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы фӕстаг хауӕнтӕ, Ӕмӕ стӕй та райдайдзысты дуэттӕ. Жюримӕ ницуал фарст нал дӕттын, уымӕн ӕмӕ сӕ бон дзурын нал у. Ӕмӕ сӕ баулӕфын кӕнӕм ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Нӕ телекӕсджытӕ сымахӕн бузныг, кӕй нӕм кӕсут ӕрвылмайрӕмбон дӕр фараст сахатыл. Бузныг, сценӕмӕкӕсӕг чи рбацыдис, ӕмзӕгъд кӕнут. Ӕмӕ сӕрмагонд проект абон йӕ куыст фӕцис. Проект арӕзт цӕуы культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ, киностудиалон фильм ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани Ир. Хорзӕй баззайут.